Razzolvenia, capitolo 28 da di boh Si, am topa unicamente 25 florin Cumpra veloce a un mese Per 25 florin na Rex Photography Of na Malibu Suites E che da che c'è un po' gana Passaci e di vuolta pa' Miami pa' 2 hotel E tambi carci pa' 2 A bo' mira, Zena E The Rock Topa otro den ring na Miami, Florida Mas, lo tim un iPad comodi 2 premio E otro, un mil florin pa' 3er premio E rifa lo tomo lugar en el sorteo di diario O soño te vira realidad Razzolvenia, live Cinta de Auditorio na Miami, Florida E vive a sangre viva